Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu wa ila hadrati jami'i masyayikhina masyarakat al-matalib annallaha ya'li darajatin fil jannah wa lahumul fatihah. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para bapak, para ibu, jamaah pengawasan rutin malam Sabtu dinten Jumat niki dalam 2 Sabtu niki dalam 2 Jumat mulai sakniki lan benjing Jumat insyaallah nggih kula isi lek mboten kula nggih UM keranten dalam 2 minggu niki nggih Gus Salim mboten saged ngaos nggih ziarah selama 20 hari. Terus kula melajengaken dhateng pengaosan kita inggih menika pengaosan tafsir Al-Quran surat Ali Imran ayat 84 ayat 84 melajengaken dhateng pengaosan kala wingi di mana dalam ayat niki kula mulai ayat ke-84 saking surat Ali Imran. Dalam ayat niki menegaskan tentang agama. Allah Subhanahu wa taala dawuh, "Qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna mir rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun." Dadi kula ulangi saking ayat ke-84 kersane saged runtut bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad dipun perintah kalian Allah Subhanahu wa taala untuk menerangkan terhadap ajaran-ajaran Nabi saderenge Nabi Muhammad, termasuk Nabi Ibrahim.
amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbati. Ada pertanyaan terkait dengan agama. Niki sering kita menghadapi pertanyaan dan berbagai permasalahan terkait dengan agama di tengah-tengah kita. Pertanyaanipun inggih menika, apakah nabi-nabi sakderenge Nabi Muhammad niki beragama Islam? Mengingat dalam ayat Al-Qur'an dipun sebutaken lan dipun identikkan kalian beberapa pemahaman-pemahaman yang selama ini berkembang, bahwasanya Nabi Musa, Nabi Isa niku termasuk nabi yang beragama Yahudi ataupun nabi yang beragama Nasrani. Maka teng ayat 84 niki jelas-jelas dipun tegasaken bahwasanya nabi menika termasuk Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak, Yakub dan putra-putranya ataupun nabi-nabi sakderenge Kanjeng Nabi Muhammad niki agamanya adalah agama Islam. Lajeng agama Islam niku nopo ajaran dari agama Islam? Jadi memang banyak pendapat mengatakan bahwasanya Nabi Musa atau Nabi Isa niki termasuk beragama Yahudi ataupun Nasrani. Di dalam sebuah hadis Nabi Muhammad SAW mengatakan dalam sebuah hadis bahwasanya nabi niki termasuk para nabi. Para nabi niku termasuk dari satu ibu. Jumlahe para nabi niku kathah, lan nabi niki keturunan dari satu nabi ataupun satu ibu inggih menika Nabi Adam. Dipun sebutaken al-anbiya. Al-anbiya ikhwatun min alatin wa ummahatin syatta wa dinuhum wahidun. Jadi nabi niku, para nabi niku dari satu orang tua, dari satu ayah, dari satu ibu inggih menika Nabi Adam. Kemudian jumlah nabi niku kathah. Ada yang mengatakan bahwasanya jumlah nabi niku kathah wonten 124.000. Tapi sedaya nabi wadinuhum wahidun. Sedaya nabi menika agamane setunggal inggih menika agama Islam. Maka teng ayat ke-83 niki dengan tegas Allah menyebutkan dan membenarkan, Nabi Muhammad membenarkan terhadap ajaran-ajaran Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak lan putra-putranipun inggih menika mereka berajaran Islam ataupun beragama Islam. Akan tetapi sebutannya wonten sing menyebutkan bahwasanya Nabi Musa niku termasuk beragama Yahudi, Nabi Isa niku termasuk beragama Nasrani. Niki adalah klaim-klaim saja. Karena napa? Islam niku sendiri adalah at-tauhid. Islam niku napa? At-tauhid. Tauhid niku memahaesakan Allah Subhanahu wa taala wal inqiyadu li taatillah, dan juga kepasrahan atau kepatuhan terhadap Allah Subhanahu wa taala, taat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Niku adalah inti dari esensi ajaran Islam. Makanya teng ayat 83 saking surat Ali Imran dipungkasi kalian dawuhipun Allah taala, la nufarriqu baina ahadim minhum wa nahnu lahu muslimun. Makanya teng mriki dipun pungkasi la nufarriqu, ora mbedakake sapa kita baina ahadin ing dalem antarane wong siji minhum saking Ibrahim, Ismail, Ishak ila akhir niku wau wa nahnu lahu muslimun. Dadi niki tidak ada perbedaan ajaran. Mulai dari ajarane Nabi Ibrahim sampai ajarane Nabi Isa, dan ditutup kalian ajaranipun Nabi Muhammad bahwasanya ajaran mereka
esensinya itu adalah satu, adalah at-tauhid wal inqiyadu li taatillah. Adapun yang mengatakan agama Islam niku hanya agama yang dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad niku padha mbek ngeten. Padha mbek ngeten. Dadi wonten tiang tangklet tentang jumlah bilangan 10. Jadi tujuan agama sing dibeton nabi-nabi terdahulu dan dibeton Nabi Muhammad niku memang sekilas niku berbeda. Karena syariatnya Kanjeng Nabi dengan syariat nabi-nabi yang lain niku memang berbeda. Syariat yang paling sempurna adalah syariatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Syariatnya Nabi Musa, syariatnya Nabi Isa niku ada perbedaan. Tapi sama. Intinya niku sama, adalah memurnikan tauhid dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, mengajak taat dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Padha mbek wonten tiyang tangklet ngeten. 5 tambah 5 niku mesti hasilnya 10. Hasilnya niku ataupun tujuannya niku sama, tapi cara perkalian, cara penambahan, cara pembagiannya niku sing berbeda. Jadi wonten tangklet 5 tambah 5 mesti jawabannya 10. 7 tambah 3 jawabannya ya 10. 8 tambah 2 jawabannya 10. 3 tambah 7 nggih jawabannya 10. Inti jawabannya niku adalah 10. Tapi beda nggih tujuane niku sama. Tujuane nggih menika dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, tapi syariat-syariat yang telah diajarkan nabi-nabi terdahulu dengan Nabi Muhammad ini ada perbedaan ataupun ada penambahan, penyempurnaan ing dalam syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Pada intinya niku adalah terletak pada ayat la nufarriqu baina ahadim minhum wa nahnu lahu muslimun. Intine niku tidak ada perbedaan. Jadi saking niki pun jelas bahwasanya misalkan tiang Nasrani niku mengikrarkan diri bahwasanya Nabi Isa itu adalah nabi yang paling benar. Tiang Yahudi nggih ngoten, tiang Yahudi mengikrarkan diri bahwasanya Nabi Musa itu adalah nabi yang paling benar. Maka dimentahkan kalian ayat niki. Kemudian ayat sebelumnya nggih wonten dalam surat Ali Imran insyaallah ayat 19 saking surat Ali Imran, Allah juga jelas-jelas menegaskan innad dina indallahil Islam wa makhtalafal ladzina saterusé niku ayat ke 19 dalam surat Ali Imran niku nggih dijelaskan innad dina indallahil Islam wa makhtalafal ladzina utul kitaba illa mim ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyam bainahum. Jadi hampir sama dengan ayat 83. Tidak ada perbedaan antara nabi-nabi, agama nabi-nabi saderenge Kanjeng Nabi Muhammad. Pun kemudian dipun lajengaken, jadi ayat ke-83 ini menegaskan bahwasanya agama ataupun ajaran sing dibeto para nabi itu adalah ajaran tauhid dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dalam istilah disebut dengan ajaran monoteisme. Jadi ajaran keesaan Tuhan, keesaan Allah Subhanahu wa taala. Lah tiang sing memurnikan tauhid niku namine muslim, wa nahnu lahu muslimun. Jadi disebut dengan tiang muslim. Jadi wonten muslim, wonten non muslim. Jadi akhir-akhir niki berkembang nggih. Akhir-akhir niki berkembang dengan istilah, wonten istilah kafir, wonten istilah muslim, wonten istilah non muslim. Kangge kula lan panjenengan sedaya sing paling aman niku adalah hanya 2 sebutan, muslim dan non muslim. Berarti muslim niku berarti tiang sing memahaesakan Allah Subhanahu wa taala, tiang sing nyuwejekno Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sebutan lain dari muslim adalah non muslim. Mergi sakniki berkembang istilah napa nggih, ajaran takfiri.
ajaran takfir ini ku mengkafirkan. Jadi gampang sekali tiang sakniki niku menggunakan istilah kafir. Bahkan istilah kafir niku digunakan kangge tiang-tiang sing berseberangan dalam segi ibadah yang berbeda, bukan berseberangan, berbeda dalam segi ideologi, berbeda dalam segi ajaran agama, ajaran Islam, cara pemahaman Islam niku berbeda. Saiki niku sampun marak, kemudian dikafir-kafirkan. Padahal kafir niki menurut kula adalah sebutan yang paling ekstrim nggih. Sebutan yang paling ekstrim, sebutan yang paling keras. Apalagi sebutan kafir niku disematkan dateng tiang-tiang sing sami-sami menyembah dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekarang niki lagi marak gerakan-gerakan takfiri, jadi mengkafirkan sinten mawon yang berbeda pendapat. Meskipun satu agama Islam tapi berbeda pendapat, kita sering dikafir-kafirkan. Maka nikulah bedane yang saya niki kalian Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu adalah mengislamkan orang kafir, saya niki pun diwalik mengkafirkan orang Islam. Padahal siapapun mereka, apapun ideologi beragama, menawi tetap ngangge rukun Islam, jadi salate ya sik 5 waktu, nabine ya Kanjeng Nabi Muhammad, maka tidak alasan bagi kita untuk mengkafirkan. Bahkan dalam fikih pun tiang-tiang sing konsisten mengikuti terhadap ajaran-ajaran Nabi terdahulu niki nggih disebut kafir, tapi mboten wonten istilah. Dadi wonten istilah napa? Kafir kitabi. Kafir kitabi itu adalah mengkultuskan Nabi Isa, mengkultuskan Nabi Musa, mengkultuskan nabi-nabi saderenge Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi tetap mengakui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan semesta alam, Allahu Rabbul Alamin. Tapi dalam hal kitab, dalam hal ajaran niku mboten tumut dateng ajarane Kanjeng Nabi Muhammad. Niki pun wonten istilah sendiri. Istilahnya adalah kafir kitabi. Tiyang sing mboten sejalan dateng kitab ingkang dibeta Kanjeng Nabi Muhammad inggih menika kitab Al-Qur'an. Tapi saat ini sedaya niku pun mboten murni. Dadi misale wonten tiyang mempelajari kitab Injil, wonten mempelajari kitab Taurat, niku adalah Injil-Injil yang mboten murni kados Injil sing dibeta Nabi Isa, lan mboten murni kados Taurat ingkang dibeta Nabi Musa. Jadi tiang-tiang Nasrani sak mangken niki adalah Injil-Injil sing dibeta niku adalah Injil-Injil yang tidak sesuai dengan Injil ingkang dibeta Nabi Isa. Karena kalau Injil niku murni, misalkan dalam kitab Taurat, jadi wong niku lek bener-bener mempelajari kitab Taurat niki pasti akan menerima terhadap ajaran-ajaran sing dibeta Kanjeng Nabi Muhammad. Karena apa? Karena dalam kitab Taurat semua tentang Kanjeng Nabi Muhammad niku dijelaskan. Makanya teng napa? Teng dibak niku nggih. Teng dibak niku dipun sebutaken saking Atok bin Yasar, qala allamani abit taurata ila sifra wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhu sunduk. Dadi Atok bin Yasar niku adalah yogane tiang ahli Taurat. Bapakne Atok niki diriwayatkan Ka'ab bin Akhbar. Jadi bapakne Atok niku tiang-tiang sing memperdalam kitab Taurat. Maka ada satu lembar kitab Taurat niki sing disinggakno kalian bapake Atok bin Yasar. Disinggakno kalian Yasar, bapakne Atok niku. Dilebokno dateng kotak. Kemudian ketika bapakne Atok niki mati, falamma mata abi fatahtuhu. Ketika Yasar niki pecah, maka kalian Atok niki
kotak sing berisi tentang satu juz kitab Taurat niku mau dibuka. Fa idza fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Dalam kitab Taurat niku dipun sebutaken tadi sing dirahasiakno mbek bapak iki ternyata iki tentang napa? Tentang adanya nabi akhir zaman.